Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali sekumpulan mainan yang berlumpur. Wah, ternyata lumpurnya sangat tebal. Di sini sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini. Nanti kita bersihkan. Yang ini apa ya? Wah, ada animal juga sepertinya. Widih, beroda 4. Lihat teman-teman, di sini juga ada yang besar. Mari kita masukkan. Sepertinya mainannya sangat keren-keren ya teman-teman. Ini apa ya? Wow, ada yang mungil juga. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Oh, ada sayapnya. Widih, yang ini sepertinya keren. Wah, yang ini sangat keter sekali teman-teman. Widih, ada yang besar lagi. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini ke dalam keranjang. Lalu nanti kita bersihkan supaya kita tahu ada mainan berlumpur apa saja ya. Wow, ada yang mungil lagi. Ayo kita angkut. Lihat teman-teman, sepertinya ini mainan yang terakhir. Wah, semua mainannya sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Ayo kita cuci dan cari air bersih. Wih, di sini sudah ada air bersih teman-teman. Ayo kita bersihkan semua mainan yang berlumpur ini ya. Wah, yang ini apa ya? Keluarlah mobil balap. Widih, so cool. Mainan selanjutnya beroda 4. Keluarlah mobil monster. Wow, super duper keren. Yang ini apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan. Keluarlah mobil jeep. Wow, seru sekali. Widih, yang ini beroda 2. Wow, ternyata motor balap. Wow, mantul. Yang ini sangat keren. Oh, yang ini sepertinya anomali. Keluarlah Patapim. Widih, gokil. Wah, yang ini apa ya? Lumpurnya sangat tebal. Keluarlah kereta cepat. Wow, so cool. Widih, yang ini apa ya teman-teman? Besar dan sangat berat. Keluarlah truk tambang. Wah, yang ini sangat membantu. Mainan selanjutnya apa ya? Yang ini seperti hewan purba. Wow, ternyata dinosaurus. Wah, yang ini sangat keren teman-teman. Wah, yang ini apa ya? Sepertinya keren. Widih, ternyata mobil balap. Wah, yang ini super duper keren. Lihat teman-teman, yang ini memiliki 2 punduk. Keluarlah seekor unta.
hewan yang sangat unik. Mainan selanjutnya, ayo kita bersihkan. Keluarlah motor Vespa. Wow, so cool. Wih, yang ini apa ya? Banyak sekali rodanya. Keluarlah truk pasir. Wah, yang ini sangat membantu. Mainan selanjutnya, keren sepertinya. Muncullah bus Tayo. Kita sudah sampai ke mainan. Wow, so cute. Lihat teman-teman, mainan terakhir sepertinya memiliki 2 sayap. Keluarlah pesawat terbang. Wow, so cool. Lihatlah teman-teman, sepertinya semua mainan sudah kita bersihkan. Mainannya sangat keren dan unik-unik ya. Oh ya, untuk kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye. Sampai jumpa lagi.